Сүлдьүкээргэ совхоз бу 2016 сыллаахха биирдэ эстибит диэн баар этэ. Ол туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Билигин биһиги массыынабытыгар бу Алексей Степанович Никифоров диэн киирдэ. Мирнэй улууһун тыа хаһаайыстыбатын управлениетын салайааччыта. Эти этэбин, тыа хаһаайыстыбата Мирнэй оройуонугар дьэ төһө айдан турарый? Дьон барыта, улуус барыта Миннэйи били промышленный оройуон курдук ханыыр. Ол гынан баран этиэм этэ Миннэй оройуонугар республика таһымыгар, таһымыгар биир улахан бөдөҥ тэрилтэлэрбит бааллар. Ол курдук совхоз Новай тэрилтэтэ бар, көтөр фабрикалаах, ону таһынан ынаҕы иитэр, ону таһынан реснимоцтво направлениетын хайыннарар параллельно уонна буоллаҕына үүт аһы астыыр хобуоттаах, үүт хобуоттаах. Ол курдук түөрт бөдөҥ халааны биир тэҥинэн үлэлэтэн олорор улахан республикаҕа суох оннук тэрилтэ суоҕа да буолуо. Оннук тэрилтэлээхпит. Ону таһынан Чернышевскайга Чернышевскайдааҥы балык хобуота баар. Эмиэ биир бөдөҥ соҕотох республика үрдүнэн соҕотох тэрилтэбит буолар. Биирдиилээн кэтэх хаһаайыстыбалар, урбаанньыттарбыт эмиэ бааллар. Онон тыа хаһаайыстыбата үлэлиир баар.